қазіргілердің бәрі ақшамен оқыған адамдар шығар деп ойлаймын. Мен көбісі білмейді. Мына оқытушыларға, бастарға тек қана ақша керек. Мына елдің дамығаны емес, тек қана қалталарына ақша түсу. Бұрынғы дәрігерлер кетіп жатыр, қазір жастар келіп жатыр, келген олардың опыты жоқ. Солай бәрін үйрету керек, содан бастау керек те, дұрыс қой енді. Так просто, быстро. Жағдайыңды дұрыс айтып бере алмайды. Солай. Ақшаң болса, қараласың, емделесің, ақшаң болмаса жоқ. Тегін емес. Неге тегінге бармайсыз? Қай жерде тегін ол? Тегін деген жоқ қой. Мына жоғарыдағылар бар ғой, жоғарыдағылар. Ешқандай тексеріс жоқ. Доғдырлардың, врачтардың өзі дәл жөндеп қарай алмайды. Менің давлениемді көтергенсе врачтар, мен содан ауру таптым. Доғдырдым, өзіміздің ауылдың врачынан терапевт. Что мне говорить-то? Нечего говорить.